Odi, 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 ala sma pe un de, pe un de. Mi e bari un alamala wan bigi, bigi, bigi bakana tide tapu a sonde disi, 30 april 2017. Mi na Gino Vient. Disi na a program Akomfo na wi sani. Mi wani bari odi gi ala sma, den Paraman, den Nickerieman, den Coroman, den Saramakaman, den Kawnaman, ala sma san e arki tide ini Sranan èn abra watra, mi e bari un wan bigi odi. Mi wani feliciteri ala sma san ben abi fiyari so, den dei san pasa nanga tide, mi e feliciteri un alamala. Èn den wan san abi sma san e siki, san de at'oso, mi e wensi un alamala wan beterschap. Èn den wan san ben abi dede ini den dei san pasa nanga tide, mi e kondoleri un alamala. Leki tide mi e kondoleri wan den famiri Biswane, bika den papa Arsi Biswane sa libi, sa go na ini, na a dede sei fu a presi fu a grontapu disi, a go a sabana. Den famiri na Bernarddorp, Astrid, nanga den trawan san de a baka, san tan na baka, mi e kondoleri un alamala, sterkte. A bigiman disi ben de wan bun bigiman. A ben de wan man san ben lobi lafu èn ben altijd ben prisiri. Arsi, go na un fesi èn wi de ini gedachte nanga yu. Leki fa mi taki, tide na sonde èn a program Akomfo na wi sani, èn wi e bari ala sma wan bigi odi pe un de. Mi no sabi efu a mati fu mi Kenneth o kon bari ini a program, maar tide na mi e gi a program go doro. Akomfo sani e go, sma e tyari a program, e tyari Akomfo sani si go na fesi, èn den taigi sma fu bribi na sani disi, bika Akomfo sani, fa mi e taki altijd, na wan sani san ben de bifo bifo, a no wan sani san kon pas now, a wan sani san ben de tapu grontapu sensi libisma ben de. Ma toch tide van de dag yu e si taki sma e denki a sani, a wan sani san just kon pas, a na wan ongelooflijke sani. You know, omdat zij a sani, den sma e si a sani so, omdat sma e si a sani leki wan sani, sma e du sani, e du wan lo lei, e taki wan lo lei, èn den verkondig a sani wan fasi san sma san e bribi, èn san wani go ini a sani disi, bribi na a sani disi, èn teki bribi na a sani disi, den frede fu go, omdat sma e du wan lo don sani, mi e taki don sani, omdat zij de na don sani. Efu a no ben don sani, dan Akomfo sani disi ben de taki iniwan sma san mopo, san afo afo mopo a Afrika kondre, bo teki a sani disi erg falek, serieus èn du san den mus fu du. Maar omdat sma e prei nanga sani disi, dan yu abi a sani disi taki sma no e teki a sani disi na fasi fa den mus teki en na fasi. Maar leki fa mi taki, unu san e bribi ini en, wi e tan ini a bribi ini en, èn no meki no wan sma law un ede, yu sabi toch, èn taigi un tra fasi. Tide mi no abi exactly wan sani fu taki, maar san mi wani taki pikinso go doro na ini na a program disi na fu konfo na wan sani, wan sani san un no meki spotu anga en. Un no meki spotu anga en srefsrefi, omdat zij de, un e denki a sani na wan grap, omdat sma e verkondig en na wan grap, sma e du, e sori wan lo sani èn dan wi e denki a sani na wan grap, ma a no wan grap. Yu sabi toch? Na wan serieus sani èn un mus sabi taki konfo de nanga yu eenmaal 24 uur. Yu sabi toch? Èn te a man de nanga yu eenmaal 24 uur, dan betekent taki pe yu e go, a dape a man de. You know? En dati mi wani taigi unu. En un no mus arki san a trawan e taki, un no mus luku san a trawan e taki abra a konfo sani. Yu mus go onderzoek srefi san na a konfo sani. En te yu go onderzoek, dan yu sa si srefi taki a konfo sani de wan sani san de wan serieus sani, want efu a no ben de wan serieus sani, dan yu no bo de a fasi de. Sanede mi e taki den sani disi, omdat sanede, son sma e si a sani leki wan law sani. Omdat sanede e si a sani leki wan law sani, leki fa mi e taki a fesi. Den sma san e go èn prei obiaman, e taigi sma wan lo law, sma e bribi ini den, wasi den sma wan lo law watra, èn dan baka pisi den e si den sani san den sma du na lawlaw sani. You know. Maar mi no taki abra den sma disi, omdat sanede a no wan sani fu go kruderi abra den sani disi, omdat a sani disi na den sma disi wani meki moni tapu tra sma, tapu libisma, èn a no wan bun sani. Tide mi o taki abra wan konfo, wan konfo san furu sma no e taki abra en. Mi o piki wan konfo na a dyaini. A dyaini na wan konfo san zeer zelden yu o si a man dati. Yu sabi toch? Èn te yu si a man dati, dan yu mus sabi taki pe a taa bari kon, dan yu sabi taki a presi dati a wan veilig presi, èn taki ala sani de na fa. Son leisi a no de so. Son leisi te a dyaini e bari kon, moro furu na wan sani e kon du. Yu sabi toch? Te yu si en na wan kampu, wan obia kampu, dan na wan sani de of wan sani a kon du. A dyaini na wan konfo san e bari tapu, san e waka tapu wan tigri. Yu sabi toch? Den man e kari en, mi denki na bubu den e kari en. Den e kari en tu. Èn a man dati no e frede noti leki ala den tra konfo. A man disi na wan tranga sortu konfo. Èn a man disi, te a man disi doro, dan a de so tu taki sma e frede gi en gevaarlijk. Yu sabi toch? Sma e frede gi en gevaarlijk. Èn sma no wani de na birti fu en, omdat sanede, yu sabi sma e taki sani. Sma e taki te a konfo disi bari, efu a si redi e lon. Efu a si wan dagu e naki, ala sortu sani den man e taki abra sani. Yu sabi toch? You know, maar ala den sani dati na gewoon san sma kan de si wan leisi a pasa of wan sani ben de, dan den si. Wan dyaini, leki fa mi taki a fesi, a e bari, a e waka anga tapu wan tigri. Te a mopo a posu pe a ben de, a bari tapu wan libisma, èn a libisma dati abi bigi frantwortu fu tyari en. Maar a dyaini no e bari tapu ala sma. A dyaini no e bari tapu ala sma. Sanede mi e taki dati? Omdat a konfo disi a wan wroko konfo. Yu sabi toch? A wan wroko konfo. Son leisi a de so taki son konfo e kon, son tyiman e kon e prei gi a dyaini. Omdat a man disi na wan gevaarlijk, a konfo disi na wan gevaarlijk sortu konfo. Yu sabi toch? Daarom te yu go a prei, efu yu si sma just dyompo kisi taki a e kisi dyaini, dan yu mus luku bun fosi efu a wan dyaini of a wan prei sani. Yu sabi toch? Want A man disi, te a e kon, a no de fu prei. A no de fu kon taki a man disi no e prei, no e de nanga dyugudyugu, noti noti. Yu sabi toch? Ma dan yu abi son leisi sani e kon e prei gi a man disi, omdat den wani denki dati den gevaarlijk, omdat a dyaini disi na wan bigi dyaini. Te yu si wan dyaini, yu go na wan presi, dan yu de na wan bonu kampu, yu si a dyaini doro. A dyaini disi son leisi efu wan problema de, èn a problema wan fuka de, dan a man disi e kon krin en. Dati na a wroko fu wan dyaini. Wan dyaini na fu kon krin san kande a obia no man krin en, dan a dyaini disi, of wan sani de san a moeilijk fu krin, dan a dyaini disi e kon, e teki en, e krin en direct. Te mi e taki krin, e puru a sani, e puru a ogri direct. Yu sabi toch, a man no e kon taki taki, a man na direct, a man e krin. Brup. Yu sabi toch, dati na a dyaini. A man e nyan en, a man e tyari en go beri. Direct. Sem ten a man teki a sani, a man e tyari en go beri direct. Èn yu srefi o si taki a e go beri en, want te a teki a sani, a man e diki wan olo, dan a man e beri en direct. A man e spiti go ini en, a man e braki en go baka ini wan olo, dan a man e tapu en. Dati na a wroko fu a dyaini. Tra sani de tu, te a dyaini disi e kon tu, na te wan wroko du, dan a wroko kaba, dan a dyaini disi e doro, e kon luku, meki si taki ala sani de na fa, e waka lontu, e luku luku, te a si taki ala sani, dan a man disi e saka, e gwe baka. Dati na wan wroko fu wan dyaini. Yu sabi toch. Maar un mus luku bun tu taki, un mus luku bun tu taki san no e prei gi dyaini, want den de. Yu sabi toch. San e prei gi dyaini. Èn te yu go a presi si sani, daarom mi e taki altijd tu tegen un taki, no go brasi konfo zomaar te yu si konfo bari tapu sma. Omdat sanede mi e taki dati, omdat son leisi a no a sani san a mus de. Yu sabi toch. Want wan lo konfo de, èn ala konfo abi en eigen eigenschappen. Te mi e taki eigenschappen, ala konfo abi en fasi te a kon. Ala konfo abi wan fasi te a kon, èn wan fasi san a e taki, èn a handeling fu a man de fu den de helemaal anders fu wan trawan. Èn meestal, meestal te wan konfo bari, a e bari, a e taki ini en tongo. A enigste de yu abi konfo san e bari, den taki nengre, èn dati a kande a wan watra ingi. Yu sabi toch, si a man dati doro, a man taki nengre, ma a fasi fa a man taki, yu o sabi direct a kon ingi. Ma son leisi a no de so, son leisi a man e taki en tongo direct. Yu sabi toch, èn meeste geval te wan konfo bari, te a e kon taki, a e taki en tongo direct, a e taki en tongo, èn a e taki no wan nengre. A enigste sani san a e taki nengre te a doro, na wan tyiman. Yu sabi toch, a man dati e taki gewoon nengre. Apuku, te a bari, a man e taki en tongo, èn efu a taki nengre, dan yu o si taki a nengre san a man dati e taki, a kriyoro san a e taki, a man e taki dipi, dipi, dipi. Yu sabi toch. Èn dan yu kan si. Ma wan tyiman e prei, kan prei gi a man tu. Yu sabi toch. Daarom, efu yu wani kruderi nanga wan konfo, a moro bun fasi fu kruderi nanga wan konfo, fu taki nanga wan konfo te a bari, na taki ini en tongo. Dan yu kan de 100% zeker dati na a konfo dati, na a konfo san yu si, dati na en. Ma efu yu si wan konfo bari, a man e taki nengre kriyoro nanga yu, dan yu mus de fala voorzichtig taki a no wan tyiman e kon prei a komedie nanga yu. Yu sabi toch. Te mi e taki komedie, omdat wan tyiman, den man e weti kari en tyiman, ma a eigenschappen fu a man, fasi fu a man de, a man de leki wan tyin-nengre. Maar no meki verstaan, no meki no mistake, a man dati abi bigi, bigi krakti. Yu sabi toch, a man dati kan du furu. Maar a man lobi prei, ma a prei san a man e prei, a man de gevaarlijk ernstig bezig. Yu sabi toch. Leki fa mi ben taki, un ben taki over a dyaini. A dyaini na furu fu taki, omdat a dyaini no e kon, te a e kon son leisi a man no e taki. Yu sabi toch. A man e taki, a man e kon, a e du en so, maar no meki spotu, a man e taki, a man na wan taki konfo. Yu sabi toch. Maar zeer zelden yu o si a man taki. Yu sabi toch, zeer zelden. Moro furu a man e communiceer, a man e taki anga a asiboi fu en ini en ede. So a man dati e wroko. Yu sabi toch. En mi o taki abra wan tra konfo tu, kon mi taki wan yorka. Dan mi o taki abra a profe yorka. Omdat sanede mi o taki abra a profe yorka, omdat a eigenschappen fu a profe yorka anga a dyaini na bijna, a no bijna, a profe yorka abi moro, moro, a e du moro, moro sani dan leki a dyaini. A profe yorka na wan yorka san na ben de wan, kon den e taki over profe yorka, a ten mi sabi na wan libisma ben de ape fosi. Yu sabi toch, dan dati. Maar san mi o taki dya, a wan sani san yu e yere furu san den man e taki abra profe yorka. Den man e taki wan profe yorka na wan sma san ben de a libi san no dopu. A sani dati na wan lei, a wan bigi lei. Yu sabi toch, want dan ala sma san no dopu sa dede o tron wan profe yorka. A sani na wan bigi lei. A dopu, en luku no, mi o taigi wan sani. Sma e taki lei, lei, lei. Yu sabi toch. Want wan profe yorka, wan libisma san no dopu. San na dopu, taigi mi. Daarom mi e taigi unu taki, konfo nanga kerki no e go wan anu. Kerki na wan sani san wan libisma meki. Yu sabi toch, kerki na wan sani san wan libisma meki. Ma konfo na wan sani san ben de bifo libisama. Dan fa yu o kon taki tide taki wan profe yorka na wan libisma san ben de no dopu? Sanede, san na betekenis fu a sani dati? Efu yu go aksi den, no sabi, den no man taigi neks. Omdat na wan lei. Na wan sani san den meki. Yu sabi toch, dan den man e taki den sani disi. Wan profe yorka na wan dede sama san ben de, dan a kon baka, ma a kon baka leki wan yorka, leki wan yorka, leki wan wroko sani, konfo. Yu sabi toch? A no noti noti san den man e taki na wan sma san ben de, dan a no dopu. Ei, un tapu anga den nonsens san un e taki. Yu sabi toch? Wan kerki no abi niets te maken anga konfo. Konfo na helemaal wan apart. Kerki na un san meki en, èn un san e bribi tapu wan buku. Mi no e kasi unu, maar un no mus tyari den sani disi kon ini konfo. Yu sabi toch, un no mus tyari en kon, a sani dati na rommel. Yu sabi toch, no wan sma san no ben dopu tron profe yorka. Is een rotzooi, is een rommel. Efu un wani taki abra kerki, un taki abra kerki, ma un no mus tyari kerki kon ini konfo sani. Un no tyari no wan kon ini kerki sani ini konfo sani, want a no e bestaan, a no de. Den man dati no e waka. Yu sabi toch. Un mus stop taigi sma nonsens. Un mus stop taigi sma kerki nanga konfo na so, want efu yu luku kerki, a Bijbel skrifi so, a so. No, na bul, na nonsens. Yu sabi toch. Yu sabi toch, na nonsens. Konfo na konfo. Un kerki sani na un kerki sani, ma un no tyari en kon, un no go prei. Den wan san e, un san e prei konfo sma. Un no go suku bruya sma ede. Kon taigi sma taki konfo nanga kerki na wan. No, a no e bestaan. Yu sabi toch. Wan yorka na wan yorka. A no noti, noti, noti anga kerki nonsens. Yu sabi toch. Leki fa mi taki, un no mus denki dati mi e mandi, no, mi no e mandi. Yu sabi toch, a so mi e taki, dati sanede, mi na wan pur, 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 lala, lala konfo sma. Yu sabi toch. Mi afo, afo a konfo sma, èn mi na konfo sma tu. Èn mi o tan konfo sma solanga mi de. Mi e dede go tan konfo sma. Yu sabi toch. Daarom mi taigi a frow abi taki, te mi dede, no wan kerki nonsens no mus kon, no wan parten no mus kon taki ini mi sani. Wan konfo sma mus kon taki, èn a konfo poku mus prei, den rommel sani dati mi no wani. Yu sabi toch, un no meki, un no hori unsrefi voor de gek. Yu sabi toch, èn mi na wan sma, mi no e hori misrefi voor de gek. Yu sabi toch, mi no e prei taki, omdat tante Joshua suma de kerki, dan mi o de kerki. Nee, dati na rotzooi. Yu sabi toch. Maar in elk geval, wi o go baka tapu na profe yorka. Yu abi profe yorka, ma yu abi wan flambu yorka tu. Yu sabi toch. Ma wi o taki abra profe yorka. San mi denki ete wan yorka de, a kabra. Yu sabi toch. Yu abi profe yorka, yu abi kabra, anga yu abi flambu yorka. Un no taki abra flambo yorka, omdati na yorka dati yu no o si en. Yu sabi toch. Èn mi o taigi wan sani tu, un no mus go diki, diki, diki go luku fu konfo, konfo sani. Un mus tan na san e bari un koko, san un sabi. Tan na dati, no go onderzoek tra sani. No go onderzoek tra konfo. Efu a no e bari yu tapu, no go kles. Libi en, no go suku. Want kande yu no abi. Kande, mi no taki kande yu no abi konfo, iniwan libisma. Kande, kon un taki, wan ingi e bari yu tapu, ma yu taki yu wani go suku wan kromanti. Suku efu wan kromanti e bari. Brada, efu sisa, efu a kromanti no e bari, no trobi yu. Libi en a de, yu no sabi abra en, yu no sabi noti abra wan kromanti, yu no sabi neks. Yu sabi toch. Efu yu go na wan prei, yu si wan konfo bari, aksi den man taki a wan kromanti, den taki oké, a wan kromanti. Yu sabi toch, dan yu e si a eigenschap fu a kromanti san a e du. Maar in elk geval, wi o taki abra profeet yorka. Wan profeet yorka, a man dati, a man dati na wan yorka san no e meki spotu, kon poti en so. Yu sabi toch. A man dati no e meki spotu, èn a man dati no e bari tapu ala sma. A man dati e bari soso tapu wan obiaman. Wan obiaman of wan obia-uma. Kon mi poti en so. Èn no e bari gewoon tapu wan sma san no e wroko. A e bari tapu wan wroko sama. Wan sma san e du wroko. Yu sabi toch, a no den pleipleiman. Wan sidon, sidon obiaman of wan obia-uma. Dape nomo a man dati e go teki en postu. A man no e teki en postu tapu no wan tra libisma. Yu sabi toch. A man dati altijd, a man dati de ini wan obia. A de ini wan obia altijd. Èn a de gewoon, yu sabi toch. Un mus ferstan dati. No meki sma kon taigi taki yu e kisi wan profeet yorka. No meki sma kon taigi yu nonsens. Bika na rommel a man o kon taigi yu. Yu sabi toch. No meki sma kon taigi taki yu e kisi wan flambo yorka. No meki sma kon taigi taki yu e kisi wan kabra. Efu yu a no wan obia no e bari yu koko. Efu yu a no wan wroko obia, dan sisa, brada, mi o taigi un fu dya uit. Yu no abi den yorka disi. A profeet yorka, leki fa mi e taki san kaba, a man dati na wan yorka san no e meki spotu, san no e plei. Te yu si a man disi doro, na leki a dyaini, a man dati, efu wan wroko de, wan wroko fasi, of a man de ini wan pranasi, wan bigi sani de, wan sma seni wan sani kon, wan sani kon ini a pranasi, dan yu o si a profeet yorka doro. Èn te a man kon, a man disi no e lafu, a man disi no e taki furu, a man disi e kon, e wroko, e puru a sani ogri direct. A man disi e teki a sani ogri direct, a man e tyari en gwe, go poti pe a mus de. Èn dan te a man du a wroko dati, noiti moro a sani dati no e kon mindri libisma. Yu sabi toch, want a man disi, te a man disi e kon, èn te a man disi de nanga yu, san e bari yu tapu, yu de fala voorzichtig san yu e taki nanga yu mofo, want a man disi na wan man san e du ala sani. Un mus ferstan san mi e taki. A man disi e du ala sani. Te mi taki ala sani, a man disi, efu yu taigi a man taki go du so wan tori gi mi, a man disi o waka go du a tori disi. Omdat a man disi no e frede noti. A man disi no e frede noti, noti, noti. Yu sabi toch. A man disi na pe, winsi fa a sani pasi smara, winsi fa a pasi bigi, winsi fa a olo tyin, winsi fa a olo dungru dungru, a man disi e waka go dape. San a man mus go du, a e go du en. Dati a wan profeet yorka. Maar na yu san e tyari en, yu mus sabi taki yu abi wan bigi verantwoording na yu tapu. Daarom yu mus de wan sma san altijd rustig èn no de nanga trobi, no de nanga noti noti, want a man disi no e meki spotu. Èn a man disi, te a man disi de, wan sani de na lontu, yu no abi fu span. A man disi o kon èn o kon puru na a sani disi san de. Wan yorka, wan bakru, iniwan sani, wan fromu de ini tussen konfo nanga konfo, a man disi o kon o poti en na a fasi fa a mus de. Yu sabi toch, dati na a wroko fu a man disi. A man disi e taki faya faya. Èn mi fergiti, a man disi e taki nengre tu, e taki nengre gevaarlijk. Dati, disi na wan fu den san e taki nengre, fergiti fu taki dati, maar a man disi e taki lalalala nengre. A man disi no e taki nen noso. yu sabi, leki a kabra, te a kabra e kon, a e taki son leisi ini en noso, maar a no altijd a man disi e taki ini en noso. Te yu si wan konfo doro, a e taki, wan yorka doro, a e taki ini en noso. Son leisi a de taki na wan yorka san wan libisma seni kon. Yu sabi toch? Na wan yorka san wan libisma seni kon gi wan trawan fu du wan trawan ogri. Dan te a man dati e kon, dan a man disi e taki ini en noso. Na a man disi wan san mi denki, mi no sabi precies. Maar a man disi na wan fu den yorka san e taki ini en noso. Omdat sanede a man disi no man taki a nengre moro bun. Èn a fasi fa a man e taki, dan yu sabi precies a man o taki ini en noso. Dan meeste geval na den man disi e taki ini den noso. Maar wan kabra e taki gewoon, wan profe yorka e taki gewoon kriyoro, anga a flambo yorka e taki gewoon en kriyoro te a de. Maar son leisi a flambo yorka, efu mi mag kon herinner mi baka, kon baka, a man disi abi wan tongo san mi denki, mi no sabi precies, a man e taki wan sortu tongo, yu sabi toch. Èn a man disi de, te wi e taki abra yorka, dan wi e taki abra sabana dede sama. A profe yorka, leki fa mi taki en, man disi no e bari tapu ala sma. Èn a man disi te a man e kon, a e kon krakti, te mi e taki krakti, a e kon tranga. Èn te a e gwe, a e gwe tranga tu. Te mi taki tranga, yu skin, a yu san e bari tapu, a man dati a e seki, son leisi a kan seki yu heri skin, of a kan meki wan bari te a e gwe, yu sabi toch. Te a e kon tu, yu kan si son leisi taki a man disi abi wan, daarom mi e taigi unu taki ala konfo, ala yorka abi en eigenschap san e kon. Den kon wan fasi, èn a fasi te den kon, dan yu kan sabi taki na so wan sani e doro, èn na san a de. A profe yorka no abi sani, no e weri gudu. Wan profe yorka altijd de fa a de. Yu no abi sreka wan profe yorka. A man dati no abi sreka fanowdu. A man disi e kon leki fa a de, e kon lalalala leki fa a de, a no abi noti noti fanowdu. Yu sabi toch. No meki sma go taigi taki yu mus bai so gi a profe yorka, yu mus bai so, no. Wan profe yorka. In meeste geval, te yu o sreka, efu yu a wan obia, te yu o sreka, a te so duru a sreka, yu noiti o si a profe yorka. Na obiaman noiti o si a profe yorka. Yu sabi toch, a man no si en. A yu wan, yu o si en. O bari kon, tan bari kon. Yu sabi toch. Duru a sreka, yu no si a man dati. Duru a sreka, yu no si wan lo konfo. Yu sabi toch, yu o si den man dati later. Ini tussen te yu kba. Yu sabi toch. Leki fa mi taki, a profe yorka na wan konfo, na wan yorka san abi wan lo makti, a man dati e wroko, leki fa mi taki, e du wroko. Yu sabi toch. Dan mi o go, dan ben de a pisi fu a profe yorka. Mi o go over taki abra a kabra, leki fa un de ini a kabra, ini a yorka tori, dan moro bun mi go abra direct abra a kabra. Wan kabra, mi ben taki abra a kabra kba ini wan tra tori. Maar mi abi taki leki fa mi e taki abra profe yorka, dan mi o taki abra kabra direct tu. Omdat sanede a kabra na wan yorka. Leki fa profe yorka, a kabra no e bari tapu ala sma. A kabra e bari tapu wan obiaman. Oké? Efu wan man go taigi taki yu e kisi wan kabra, dat betekent yu abi wan obia na yu tapu. Yu abi moro wan konfo. Yu e wroko, yu a wan wroko sma. Daarom efu wan man taki o sreka yu, dan a man no kari na kabra a eerste dei, durende a wroko, dan yu kan waka gwe libi na obia tenti disi of a obia kampu disi direct. Omdat sanede, dati na a eerste yorka konfo tori san mus pasa. a kabra mus kon a eerste dei kon sori marki dati a de. Efu a man dati no kon, brada nanga sisa, yu a no wan obia uma of man. Yu no e kisi wan obia. Wan obia no e kisi kon poti en so. Wan obia no e kisi yu. A bonuman, a bonu uma, a e lei gi yu. A e lei gi yu, èn a e nyan yu moni. Yu sabi toch? Wan kabra na wan dede, na wan libisma san ben de ini a famiri bere, san gwe na sabana, èn a nana tata seni en kon baka fu kon snapu gi a famiri. Wan kabra sabi a heri famiri bere. War a wroko fu a kabra kon poti en so, na tyari boskopu gi a famiri. Tyari boskopu gi a famiri of tyari boskopu gi a asiboi fu en san a e bari na en tapu. A man, a kabra disi no e wroko srefsrefi. No e du no wan wroko srefsrefi. Èn no e wroko, èn no e du noti noti. A man disi de gewoon fu tyari boskopu èn hori baka. Te wan problem de, na a man disi, na a sma disi, of a man disi e tyari a boskopu kon direct gi a famiri. A kabra kan bari tapu wan sma ini a famiri, ma a kan waka gi ini a heri famiri tyari boskopu kon. Te son sma e taigi taki, ei, mi drai wan umasma, a sma ben weri soso, a sma tyari so wan boskopu. A kan de wan kabra tyari a boskopu, of a kan de na Aisa tyari a boskopu. Ma meeste geval a kabra e tyari boskopu gi a famiri. Yu sabi toch? A kabra e bari soso tapu wan obiaman of wan obia-uma. Èn a e waka altijd anga wan tyiman, wan bakru. Yu sabi toch? A kabra, leki fa mi taki, no e du no wan wroko, a man na boskopu a man e tyari kon. Kon mi kon gi wan voorbeeld, hè, a wroko fu a kabra de. Te wan kon taki yu go du wan wroko, hè, maar durende a wroko a obia, a wroko kon fasi, a obia taki ei, a wroko fasi. A no taki a obia no man du a wroko. Maar un mus begrijp srefi taki, solanga wan obiaman toch, solanga a no man kruderi nanga den sani fu yu, a no man wroko. A no man du a wroko. A communicatie mus de, want na den e taigi a obia san a obia mus du. Yu sabi toch? Solanga communicatie no de, dan a wroko fasi. Dan a wroko fasi. Èn te a wroko fasi so, dan a enige fasi fu lusu a wroko, dan yu abi fu kari a kabra kon. Yu abi kari a kabra kon, meki a kabra. Un begrijp bun san mi e taki. Un begrijp bun, want yu sabi a sani san mi e taki now de, a wan gevaarlijk san mi e taki tide. Abra a communicatie tussen a obia nanga sma san kon wroko anga en, den sani san e tyari en. Efu a communicatie no de, efu a man no man si, a man no man taki anga den sani fu yu, a man no man du a wroko. Meki sma taigi law, te a man kon, a man sidon taigi taki dus, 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 dus. Na law. A man mus man communiceer. Solanga a man no man communiceer anga yu, konfo, a man no man du noti. Na leki yu e taki anga wan libisma, ma yu anga libisma no man communiceer tapu a sani, dan a wroko fasi direct. Mi hoop un begrijp san mi taki. Efu a obiaman no man si san de na yu, of durende a wroko, a man e wroko, a fu fa a wroko, a man taki, ei, a wroko fasi. Un no mus go taki a man no man du a wroko, un no mus go taki law anga mofo. O, a man no man du disi so, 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 so. A man no doro man. No, un no mus taki den sani dati. Te a wroko fasi so, dan a man o kari na kabra. Te a kabra doro, dan a kabra kan taki precies, want a kabra en e kruderi anga ala konfo fu a heri famiri. En de mindri a heri ini a bere, a sabi ala sani, a sabi precies san e psa. Dan te a kabra kon, dan a kabra o kon taigi na obiaman taki luku. So de, so de, èn na so a e pasa, èn na so yu mus du a wroko, so yu mus du, so yu mus du. Dan a obiaman sabi san a mus du precies, fa a mus lusu a wroko. So, daarom den man e taki, wo, wo, wo. Wi abi wan kabra, wan kabra prei. Of, no, mi no taki prei. Want a prei san na wan tra sani baka san mi o kon wan dei baka na en tapu. Ma san mi o taigi unu, a man o taki, yere no, wi o kari kabra kon. Èn son leisi sma e taki mi o gi kabra prei. No. San dati na wan heri tra sani baka, mi o kon na tapu dati. Te den man e taki den man o gi kabra prei, den man o gi, den man o, te a wroko fasi, dan a man o taki luku, wi o kari kabra kon. Ma no taki poku o prei so, no, no, no. A singi wi o singi. Of klappen in de handje. Dan wi o kari kabra kon. Dan a kabra no abi no wan drondron sani fanowdu fu kon kon. Yu sabi toch. A kabra na gewoon singi. Dan yu klop ini anu, dan yu kari en kon. Son leisi na obiaman kan du wan pikin sani gewoon, dan a kari a kabra kon. Yu sabi toch. Efu a sabi precies pe a kabra e bari, a teki a sma, a kari a kabra kon gewoon. Sani de, a kabra doro. Te a kabra doro, dan a kabra e ferteri san e psa, fa a sani mus waka, èn a pasi, èn suma na a sani, san na a sani san e hori a wroko, san na a sani san fasi a wroko. Yu sabi toch? Dan te dati psa, dan a man dati, dan a wroko lusu. Dati na wan wroko fu wan kabra. Dati na wan wroko fu a kabra. A kabra abi bigi, bigi makti tu, omdati a man dati kan go ini wan presi ini a bere. A man, efu a famiri abi 100 sma ini a famiri, of omeni sma ini a famiri, a man dati e waka ini na ala den 100 sma. A man e waka. A man of a uma e waka. Omdati na a man sabi ala tori. A man kan taigi ala sani. Èn son leisi yu mus luku bun taki te yu kari kabra, yu no kari wan tra sani kon. Wan pikinman kon prei fu kabra. Ma te a kabra kon, dan a kabra o taki suma nen, èn o kari a nen fu a sma, a dede sama. Èn a man dati, a kabra disi sabi ini sma nen ini a bere. Ala sma nen a sabi. Yu sabi toch. Yu kan aksi en fu sabi precies efu na kabra, dan yu mus aksi en fa sowan sma nen, sowan sma nen. Dan a kan, a no kan, a man e kari, a kabra disi e kari ala sma nen. A heri bere nen a e kari. Yu kan aksi en iniwan sani, a e taigi yu. Ala den bijnamen fu den sma a sabi. Yu sabi toch. Dape yu kan si taki na wan kabra, na kabra fu a famiri doro. Te mi e taki kabra fu a famiri, a no taki dati na enigste kabra fu a famiri. Bika yu abi trawan de tu. Yu sabi toch. Yu kan kari iniwan kabra kon ini a bere. Yu sabi toch. Èn dan a man dati kan taigi ala sani. Na dati na a wroko fu wan kabra. Yu sabi toch. Dan te wi e taki abra kabra, dan mi o taki direct abra pikinman. Wan san ede mi o taki pikinso abra pikinman, omdati wan kabra, a mati fu en san a man e waka na wan pikinman, na wan bakru. Yu sabi toch. Èn den tu man dati e waka anu nanga anu. Te mi e taki bakru, ala sma kan no dyompo tapu den sturu taki, ei! Dan mi o taigi unu, bakru, san mi e taki abra bakru na soso nonsens. Un no meki sma taigi un law ede taki bakru na ogri sani, na disi, na wan nonsens. No meki sma taigi un law sani. Yu sabi toch, un no frede sani disi, un no frede bakru. Yu sabi toch, un no frede bakru srefsrefi. Efu wan sma gi wan bakru prei, yu mus aksi den sortu bakru prei yu e gi. Èn sanede yu e gi en. Dan yu e go. Ma no go na bakru prei prei, dan bakru e du ogri, e kiri sma. Yu sabi toch. Pe den man leri fu kiri sma, yu no mus go na den dati. Ma efu gewoon wan sma abi en fu gi en koloku of san, den man o prei gi en, mi e taigi unu dya tide, un kan go na den prei dati. Un kan go na den prei dati, want den prei dati na moi prei fu si, na san san yu mus si. Yu sabi toch? Maar No go na bakru prei san sma e teki, e kiri sma, e du ogri nanga den. Dati a no bun presi, a no bun presi yu wani go. Den bakru dati, a ogri bakru mi e kari den. Na ogri wan. A no takru wan, ma mi e kari ogri wan. Yu sabi toch, den man dati leri fu kiri. Te mi e taki abra bakru, kabra nanga bakru na wan, bika den waka samen. Oké. Na a wroko fu a bakru disi, a bakru disi no e bari tapu ala sma, a e bari soso tapu wan sma san e, wan obia e bari na en tapu, a sma dati abi wan obia. Sanede wan bakru de, omdati a bakru disi mus de, omdati a e waka nanga kabra leki fa mi taki. Ma a bakru disi, efu yu na wan obiaman toch, dan yu no e kisi wan kabra, ma yu e prei obia, pardon, pardon, pardon. Ma yu e prei obiaman, dan efu wan sma kai tapu, waka na yu fesi, dan wan bakru e bari tapu a sma, of wan sma seni wan bakru gi a sma, dan yu no man wroko na a bakru, dan yu o kisi problem. Wan sani yu no man wroko a bakru, omdati wan bakru, wan kabra no de tapu en ede. Èn a bakru no de. Wan bakru na enigste san kan wroko wan tra bakru. Ma no kon mi taki a na enigste, want a profeet wroko, efu wan sma seni wan takru sani kon, wan bakru gi yu, anga wan yorka. Na profeet yorka e puru den. Na profeet yorka e puru a bakru dati. Èn e puru a yorka tu. Want a bakru kan anga yorka. A wroko dati na wan profeet yorka tu wroko. Oké. A bakru kan du a wroko tu. Ma moro furu na profeet yorka kon du a wroko. Ini a tori dati. Yu sabi toch? Maar son leisi a de a bakru e kon, efu yu a obiaman, dan a bakru o kon taki, ei, dan a bakru dati na ene, zodra yu waka doro fesi na obiaman, dan wan sma seni wan bakru kon gi yu, a fosi sani san e doro direct, bum, na a bakru. A bakru san e bari tapu, san e waka anga kabra. A man dati e kon taigi yu direct, ei, yu abi wan bakru a yu tapu, wan bakru e waka a yu tapu. Dan a bakru dati o kruderi anga bakru. Yu sabi toch? Dan den e kruderi. Dan te a kruderi kruderi, dan a no a bakru dati o puru a bakru na yu tapu. Na a profeet yorka o kon. A profeet yorka o kon, omdati a man dati, den wroko dati na a man dati, a man lobi den wroko dati. Moro a tranga, moro a profeet yorka lobi en. Dan a man dati o kon kruderi. Dan a man o taigi a bakru taki, yere no. Yu abi tu sani san yu kan du dyaso, of dri sani san yu kan du. Yu abi gwe baka, toch? Of mi o tai yu hori. Dan a o taigi a yorka taki, luku no, yu na no wan sani taki, mi o tyari yu go a sabana go poti. Mi o go poti yu baka a sabana, a dape yu e tan. Of mi o seni yu gwe baka pe un kmopo. Ma efu un doro kon baka, dan un no o gwe moro, dan mi o tyari un go trowe. Dati na a wroko fu a yorka, a profeet yorka. A kabra no abi noti ini en. Oké, a kabra no abi noti ini en. A kabra no e bemui. A bakru san e bari tapu yu, leki wan obiaman, na a man dati o sori na basi taki luku. A basi o si en tu, ma na a bakru o kon, kande a basi no si en ete, ma kande a bakru o si direct taki, ei, wan bakru de. A man dati o bari kon direct, brrr, a man dati o doro, èn yu o sabi te a doro, kon de, brrr, oh, wan bakru. Te yu si a man taki a tan wan bakru, yu sabi taki na a bakru fu a obiaman. Ma te yu abi den belaster, right? Den belasterman, san no abi den sani disi, a man o taigi wan lodo fu soi. A man o taigi du wan lodo fu soi, dati te yu kba du san yu mus du, yu o prakseri, of a man taigi yu taki, ei, so, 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 a man o wasi yu so, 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 so. Te yu e go a sma, dan a man o taigi yu taki a man o wasi wan bakru puru a yu tapu. Dan yu sabi a man e du wan lo nonsens. Yu no e wasi bakru puru. Yu e puru na bakru tapu a sma. Yu e puru en, yu no e wasi en, yu e puru en. Èn te yu puru a bakru, yu abi puru a yorka tu. Efu a man no puru a yorka, a man taki a puru soso bakru a yu tapu, dan a yorka de ete, dan san yu psa nanga en? Yu sabi toch? Dati san e psa ini. Den mus luku dati a profeet yorka, a yorka san e ben waka nanga bakru san fu kon du yu ogri, no go teki a bakru baka tyari en kon baka. Want a o go teki en mati toch. Daarom un sabi te wi e go a wan obiaman, te a man taigi yu a man o puru wan yorka na en tapu, dan yu mus taigi a man taki na yu puru a bakru tu. Dape a bakru de. Te a man taki o puru bakru na en tapu, yu mus taigi a man taki dape a waka nanga yorka. Yu sabi toch? Daarom un mus de voorzichtig te wi e go a bonuman. A tori fu a bakru san e waka nanga kabra, a wroko fu a man na soso te wan sma kai tapu nanga wan yorka anga wan bakru, wan sma du yu ogri, dan yu o si a man dati, na obiaman disi. Ma anders yu no o si a bakru disi noiti. Èn a wroko fu a man disi, na son leisi a man disi kan luku yu leki wan obiaman, a man kan kon pingi wan tori san de. Yu sabi toch, dan a man kan kon taigi yu wan tori. Maar dati na tussen a obiaman nanga bakru. Yu sabi toch? Èn mi o taigi wan sani, efu yu no abi obia, yu no abi prakseri, yu no abi no wan denki abra bakru nanga yorka. Den sani dati mus pai ede. Yu no mus denki den sani dati. Yu no abi kabra, yu no abi bakru, efu yu a no wan obiaman. Èn no meki no wan sma law yu taki yu e kisi, yu obia e kisi yu, yu e wroko. Èn dan a man no si den tu sani disi. A man, den sani disi no kon sori marki, no kon sori densrefi. Èn mi o taigi unu, den man disi e kon. Efu yu a obiaman, yu o si den sani, yu o si den. Fosi yu doro na obiaman, obiaman taigi yu, yu o si den a fesi. Oké? Yu o si den a fesi. Daarom te yu doro na obiaman oso, efu a man wan preiprei obiaman, a man no taigi taki wan kabra e kisi yu, dan yu kan waka mopo fu a man dati. Èn efu a man bigin a wroko sondro a man no kari den sani disi, yu kan waka mopo fu a obia presi disi. Bika dan lasi yu e lasi yu ten. Oké? Èn lasi yu e lasi ala sani san yu bai. Daarom mi e taigi unu, un mus de voorzichtig san wi e du. Gevaarlijk voorzichtig. Omdati den sani disi na sani san un mus sabi. Èn mi o taigi unu dati un no lon go a bonuman zomaar. Un no lon go a bonuman zomaar gi un lawlaw sani. No go wiki sani san no de. Solanga wan sani no trobi yu koko, yu no kisi boskopu, no go a bonuman kampu. No go lasi yu moni. Tan leki fa yu de. Bribi na yusrefi. Èn fertrow ini yusrefi. Anders na lasi yu e lasi yu ten. Yu sabi toch, no go suku sani san no de. Yu sabi toch, yu no wani meki problem kon, dan no trobi sani san no de. A dati mi wani taigi unu. Mi wani taigi unu taki, mi no go ini tapu, dati ben de den tori fu Dyaini, profeet yorka, kabra nanga bakru. Yu abi na a flambo yorka. Ma mi no go dipi, mi no go taki abra a man dati, omdati san ede, a flambo yorka na wan yorka san mi no sabi furu abra en, èn yu noiti kan de ini yu libi no si en. Omdati san ede mi e taigi unu dati, omdati na yorka na wan, a man hei moro a profeet. Te mi e taki hei, mi e taki a stap fu a man disi. A man disi, a profeet yorka disi, a flambo yorka disi, na wan yorka san de, kon mi taki, na leti anu fu a nata. Te mi e taki a sani disi, sma o taigi mi taki san mi e taki, want den man e taki ati, na a leti anu na fu a nana tata, na a opete Kromanti. A no san a de. Omdati mi, te mi e taki sani, mi no e taki sani san mi yere libisma taki. Un ferstan bun. Mi no e taki sani san libisma taki. San mi e arki san libisma. Mi, san mi e taki na san mi obia taigi mi. San mi e taki na san obia leri mi. Mi no teki leri fu libisama. Mi no teki leri fu libisama. Omdat wan libisma no kan leri mi furu, no kan leri mi san wan konfo sabi, no kan leri mi san wan obia sabi. Want wan libisma o leri mi san a si. Te mi e taki leri, dan mi e taki leri ini a obia fasi. Omdati efu yu na wan obiaman, toch? Efu yu na wan obiaman, yu no kan teki leri fu wan tra sma. Te mi e taki, te yu na wan obiaman, yu no kan teki leri fu wan tra sma. Omdati te mi e taki leri, mi e taki leri na wroko san a obia e du, yu no kan teki en fu wan tra sma. A obia kon, a obia abi en eigi sabi. A obia no abi leri fanowdu. Dan yu no kan go taigi taki yu leri fu sma, sma leri disi. Efu yu na wan obiaman, yu no kan taigi mi taki yu leri, sma leri disi, sma leri dati. A no e bestaan. Efu yu teki leri fu wan sma, dati betekent yu a no wan trutru obiaman. Yu a no wan trutru obiaman, bika a obia abi en, a obia e kon anga en eigi leri. Efu yu na wan obiaman, a obia e kon anga en eigi leri. Èn a leri fu a man dati na a man sabi. Want te yu e wroko, a no yu e wroko a wroko, na obia e wroko a wroko, dan fa yu kan go teki leri fu tra, yu kan taigi sma, mi kisi leri fu disi, mi kisi leri, disi leri mi disi, disi leri mi sani. Nee, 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 nee. Efu yu na wan obiaman, yu no abi leri fanowdu. Efu yu na wan obiaman, yu no abi leri fanowdu, bika a no yu e du a wroko. Solanga a no yu e du a wroko, yu no abi leri fanowdu. Efu yu leri fu sma, dati betekent yu a wan sani san, yu a wan wasi obia, kon taki yu a wan meki obia. Dan den man abra obia dati kon na yu. A dati a yu. Ma efu obia, a Nana Tata seni obia kon gi yusrefi, yu no abi leri fanowdu. Bika a no yu e du a wroko, na obia e du a wroko. Ma efu yu taki yu go teki leri fu sama, dati betekent yu na wan sweri obia yu abi. Na wan obia san a de ini a famiri, dan a famiri pasa a obia dati kon na yu. Dati na yu. Dati na yu. Yu sabi toch? Dan yu e go teki leri fu den, bika den abi sori fa yu mus wroko anga na sweri, anga sweri obia. Ma no go taigi sama taki yu na disi, yu na dati. No. Èn mi a no sweri, mi no abi sweri obia. Mi na obia san ben de bifo bifo. Ini a bere fu mi. San Nana Tata seni kon unu, un de anga en sensi un de a grontapu. Yu sabi toch? Un ferstan bun. No meki sma bruya unu taki den teki leri fu sani. Fu sma, sma leri den disi. Te yu yere taki sma leri mi disi, dati betekent a wan sweri obia yu e wroko. Yu e wroko anga wan sweri obia. Mi no e taki a no bun. Mi no e taki a no bun. Mi e taki a verschil de tussen leri. Efu yu a obiaman èn yu go leri sani fu tra sma, dati betekent yu leri fu wroko nanga obia dati. A no wan obia san Nana Tata seni kon gi yu. Na wan sani san a famiri ben abi, dan a abra en kon gi yu. Te sma e taki, èn daarom mi e taigi unu, te wi e go a presi, sma taki a famiri disi abra konfo gi yu, abra obia kon gi yu. Yu mus sabi precies taki wan obia san e bari tapu wan libisama, san Nana Tata seni kon gi, no e abra kon tapu, no e abra go na wan tra sma. No e pasa noiti. Wan obia no e abra go na wan tra, wan konfo no e abra go wan tra sma. Wan sma no kan taigi taki, ei, den sani san e bari tapu mi, mi o gi yu en. A no bestaan. A enigste fasi fa a e bestaan, taki, yu taki, mi omu, kon taki mi omu taki, ei, Gino, mi o gi yu den obia fu mi. Kon taki mi omu e wroko, dan a man kon owru, a man taki mi no wani wroko, ma mi o gi yu den obia fu mi, mi o abra den konfo fu mi gi yu. Te a man taki a man o abra den sani, a no gewoon, wan heri ceremony mus de, want a obia san a man o abra kon gi yu, a wan obia san a meki. A wan meki obia, want a man mus leri ala sani fu a obia. Ma efu na wan obia san Nana Tata seni kon gi yu, leki fa mi de dya, mi obia mi no kan abra gi mi pikin. Mi no kan du en, a no e go so. Te mi no de moro, a obia fu mi e go na ala den konfo e go na den postu baka, obia e go na en postu. Mi no kan abra en. Ma te yu yere wan sma taki, mi omu abra den obia, a obia gi mi. Mi papa abra obia gi mi. Mi tanta abra obia kon gi mi. Dan gi mi leri. dan yu mus sabi taki na wan sweri sani, na wan meki sani. Yu sabi toch. A no e go, en ini san, efu wan kabra e bari tamtam, mi no kan taki mi o abra kabra gi pikin. Ma te yu yere man taki abra sani, dan a meki sani, a sweri. Yu sabi toch. Mi no e taki a no bun, ma mi wani meki un sabi taki a verschil de tussen meki obia nanga obia san Nana Tata seni kon gi yu. Anga te den man e taki abra, den go leri. Yu sabi toch? Te den man e taki mi leri, den disi leri mi disi, den disi leri mi dati, den leri mi so, den leri mi so. Dan yu mus sabi, den man dati na sweri obia. Te wan obia de, a obia taki, mi obia leri, leki fa mi de dyaso, mi obia leri mi ala sani san mi e taki tide. Mi obia leri mi ala sani, ma mi obia no leri mi fa mi mus wroko, omdat te a obia bari kamkoko, a no mi e du a wroko, mi no abi fu leri noti. Want leki fa mi e taigi un dya, fa mi de dya, efu mi taigi mi sabi feifi wiri, dan mi sabi furu kande. Omdat mi no sabi. Plain. Omdat mi no e poti den sani na mi ede. Omdat saide, omdat a no mi e du a wroko. Te na obia fu mi doro, a e du en wroko na en fa. Te obia fu mi e meki wan watra, te yu si mi meki wan watra, no mi e meki watra, na obia e meki a watra. Yu sabi toch? Ma den sma san e leri sani, na den sma dati moro furu, yu e si taki den e go a kruktu pasi. Omdat den teki den sani ini den ede, leri den sani disi, poti skrifi ala sani, fu du later of du, I don't know, mi no sabi. Èn a tra sani baka, mi o taigi unu, kerki, mi kaba tide, mi o taigi wan sani, mi kaba tide abra, un taki abra dyaini, kabra, bakru, anga profeyoka, anga pikinso over a flamboyoka. Leki fa mi taki so even, un mus de fala voorzichtig anga sani san sma e taki. San mi taki tide, mi wani taigi unu, un go du onderzoek. Te mi taki onderzoek, un go denki tu san mi e taki, omdat san, wan lo sma no e denki, e teki precies san sma taigi den, èn dan e denki na san de. No. A de altijd tu fasi of dri fasi of fa fasi. A no de altijd wan fasi. Yu sabi toch? Te mi e taki dri, tu, fo fasi, omdat saide iniwan obia a obia, iniwan obia e wroko na en fa. Efu a wan sweri obia, efu a wan obia san na tata seni kon gi, den alamala e wroko tra fasi. Yu sabi toch? Iniwan obia, efu a man taki e kisi wan obia, a man e kisi wan obia. Maar verschil de tussen obia nanga obia. A de 100%. Te mi e taki verschil, mi e taki abra a wroko. Mi obia e wroko tra fasi, a tra man dati obia e wroko tra fasi. Mi o gi wan verschil, mi o gi wan a verschil. Kon un taki go a obiaman, a man taki a o wasi wan kromanti watra. Toch? A man poti 10 wiri na watra. Toch? Yu kon na mi, mi o taigi mi o wasi wan obia watra, dan mi teki wan batra, dan mi taigi mi o wasi anga batra disi. Yu o luku mi satu nonsens mi e du. No. Den tu na alamala na wan, ma den man e wroko tra fasi. A man sreka a wiri fu en, mi sreka a batra fu mi. A obia, kon taki mi obia watra, no mi e du a wroko. A obia mi sreka a batra. A tra man sreka, a obia fu a tra man sreka den wiri dape poti gi yu. Ala den tu na a sem fasi. Dape, daarom te den e taki, obia na obia, iniwan obia na obia. Dati betekent iniwan obia e wroko na en fa. Yu sabi toch? Daarom te wi e go a obia preisri, obia tenti. No taki a obiaman dati no de bun, a man san wasi mi anga batra no bun, a man san wasi mi anga wiri no bun, a man no doroman. Of a man san wasi mi anga wiri na a man na a man. No, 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 no. No taki den sani disi, bika yu no sabi, bika efu yu ben sabi, dan yu no ben go na wan fu den. Mi o taigi yu taki te wi e go a obiaman, a wroko fu yu no waka na fasi, no go kosi na obiaman. Want efu yu ben sabi, dan yu no bo go. Ma di yu no sabi di yu go, dan yu no mus go kosi. Yu sabi toch, yu no mus kosi noiti. Maar mensen, famiri, pe un de, a yuru doro, mi e bari un alamala wan bigi odi, èn mi e taigi un alamala taki, efu wan sani de san un yere tide, un no ferstan, èn efu un wani sabi moro abra mi, un kan go tapu mi Facebook page, of un go tapu YouTube, Èn un kan si mi dape, un type mi nen Gino Vient. Èn un sa si ala den wroko, den taki san mi e taki tapu a radiostation Radio Guya Konfo. Disi na Radio Guya Konfo, mi nen na Gino Vient. Mi e kon live na ini un kamera doro pe un de. Èn mi wani bari un alamala wan bigi odi fu dya uit. Èn mi wani taki ala sma wan bigi odi. Den Paraman, den Nikeriman, den Saramakaman, den tapusei sma, den Kawnasma. Alamala pe un de, mi na Gino Fani, Gino Vient, mi lobi un alamala. Èn disi ben de a program A Konfo na wi sani. Mi e bari un alamala wan bigi odi, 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 odi. Den konfo de na baka, e hori baka gi mi, baa o.